Image PAODAM yengbi ba khwai ki bu utam kumar narayana tramok sabon khurumjari ngasigi maru ba PAODA Prime Minister Narendra Modi na Indian Space Association ngasi launch tawkhri Chief Minister N Birena COVID vaccination express lam thakri Manipuri Governor La Ganeshan na Sunday satuna Sunday miyam unakri loinana development project sing paikatnawa India ga crisis Republic ka US dollar line of credit million sani senfam yanakre hauzik mapung web pau lobirasi Prime Minister Narendra Modi na video conference ki kuthangda Indian Space Association ISPA ngasi launch tawkhri thromadhu da space industry gi mihut singasu wari watai sanake thromadhu da wangal na Prime Minister Modi na haikibda ngasi asi lebak asigi saknarba machani Bharat Ratna Jaiprakash Narayan amasong Bharat Ratna Nanaji Deshmukh ki mapok namit sing oiri India na ning tamlab matungi sakam sagatpada asogu daita lokhiba miyoi singni makhoi ani na piramba punsigi pandam aduna ngasigi mirolgi miyoi singdasu thabak tawningbagi ihul piri ngasigi government na loriba ware asumna mamangi government singna kedong lokhidri khudam oina pallabada space sector amadi space tech ta hauzik oiriba asini ISPA semra thawdang loriba punamakta Prime Minister Narendra Modi na harau nongai basu phongdokke space reform to the government na pillar mari da yumpham oiki ahanbada private sector da innovation gi ningtamba anisubada thabak tawbang ngamba ama oina government gi thawdang ahum subada lakadaba matam gi damak naharul singbu sengbatpa amasung mari subada mission prajada support purakna ba space sector bu resource ama oina ubane Prime Minister Modi na makhatan haikibda self reliant India campaign ase isam zamba mangla naman natte yamna fajana khallaba fajana sem saraba thorang amadi fajana yathoklaba sel thomgi lambi amani masigi lambi asina India bu global manufacturing powerhouse ama ohengadori bani haukiba sahi tet ki manungda space technology ase last mile delivery gi khulai ama oina leakage free transparent governance da onthoklabani development project singadu satellite imaging na yengshili fasal bina yosna gi settlement tawda space technology scenery navig system na ngami singda disaster management planning the technology gi kuthang dagi mateng pangli haibu wa hamsu Prime Minister Modi na phongdokhi Manipur hokhiba pung kumari da miyoi cham ga supna manga nauna COVID-19 positive oiba thengna khre mi sibagi pawdi leite pungkham masida miyoi disingamaga satret mawdaga mari test okay state asigi ngasigi COVID positive oibagi sang sada manga ga dasmik mapan yoke laisat asigi hawdagi ngasi phawra state asigi apunma COVID-19 positive case masing lakh amaga lising kun ga nithoi samaga supna nipan yore laikhidamana lising amaga sanipan marphumani amadi miyoi lakh 13 ga lising kun taruk sanipan humra taruk na test okay Kaksing district ki oina haukiba pungkun marida miyoi nifuga matoi test tawda miyoi ama COVID positive oiba thengna ke miyoi singa sei lenga ki testing center da miyoi tara nipan jiban hospital da tara ka taret amadi ima hospital da miyoi taruk test tawda lenga ki testing center da miyoi ama COVID positive oiba thengna khibani haina district surveillance officer Kaksing Dr. Keshor Singh warang themgi serolam na palle Malem gi oina COVID positive case goti kulhumdoi lakh marfu taret lising kun ga mari satret mawdrag mapan sukhre laikhirba mi gi masingna lakh nifu ga nipan lising humpu ga nipan chamapan ga kun nipan ne aduga narambadagi fakimna kotri kun ga mathoi lakh yankhai ga nipan lising mawdrag humdoi chama kun ga mapan yore COVID laichat asida US sena case goti mari lakh yankhai ga nithoi lising mari chahum humdrag humdoi thengnaduna maleng manungda COVID case masing khwaidagi yamba state oiri India na case goti ahum lakh kunthag mapan lising humdrag mathoi satruk subna taret thengladuna anisuba amadi Brazil na case goti ani lakh trag manga lising humdrag manga sanipan kun thengladuna ahum suba leibak oiri
India ke oina de Maharashtra na case lak yak humbuga manga lising humdraga taret sanipan humdraga nithoi thengneduna ahanba Kerala na case lak nifuga taret lising humdraga mari sanipan thengneduna anisuba amade Karnataka na case lak kunga mapan lising marphu mathoi subna kunga taret thengneduna ahom suba positive case wangba state oire Impal West District ki COVID vaccination express ngasi Chief Minister and Birena Chief Minister Secretary tagi lamthakre thorum adu district administration Impal West na sinmani thabak asi paikhat abagi damak Manipur lenga ki health department na Care India ga pulaga thodang lomina ki ngasi thorumda Chief Minister na you said Nistha Japigo ga partner wairaga state asida purakpa project Suraksha su Chief Minister na hodoki project asigi makhada you said Nistha gi timna COVID vaccine kapada ningjing mangjing nariba miyoi vaccination center sing da produktuna hidak sigi maramda khangan magaloina hidak kapthokani project sigi makhada hidak kapasing dose amam gi lupa yang khai kaisu pigani nakalamromda ngasi lamtha kiba COVID vaccination express sina apik pa camps singi thodang loduna health workers singna aswengam yaudana miyam hidak kapthokna ba training su pigani gari sing asina yumthokring satuna hidak kap yarba miyoi sing hidak kapthokani ngasi lamthakiba apunba gari masing tramangani thromda wangang laduna semester and billion high state asida COVID-19 license kokpa leitri maram aduna miyam singna thadokuna COVID-19 ngathokna ba vaccine kapthokna ba thokpiro haina appeal tawki islina praja halaman miyam punumakta sing tang diwana tuna apunba da leiru state se leiru miyam punung tai khulora ga kurumjari manandi vaccination thokpiro masigi COVID si am laina chakhido ba adum malaina anate social organizations sing NGO sing club sing ay appeal tawjari lekai da sanga kana vaccination tawgaba leirige na torkana ngasi gari si lakpa kana gari si buba kana kawbira ka akoi kapogrine akoi lekai kapogrine na song thopira ka kunu kaphanna ba sama kappa dum secure over state ma gohen Manipur lenga ki sing amadi tam amatoina Zakhutpagi lambida satnabagi pandamda satrakpa go to hills ki thoram ngasi Kangpopi district ta pangthokhrei Kangpopi Thomas ground pangthokhiba thoram adura semester nongthongbam birena district asida nauna paikhat kadaba project kunmapan udep tambagi mathakta aroiba project sing sangadna miyamna khusinaki urep tam praba amadi sanga kharba project sing gi manungda oxygen plant water supply primary health center amadi tongan ba department sing gi office sing su yauri semester na throm adu ga mari leinana high state asida ahongba ama purakna ba lakpani lengak paina ba laknate ngasidi central amadi state na paikhat pa scheme kaya gi kanaba piba ngamle tongan Tarambagi wakalon ngasidi lehendre namdam masida laiminariba phurup sing nungsinadana siliba sing thidoktuna awat apa yengsinaba go to hills go to village mission packet pani BJP government lakpa batamda Kangpokpida tap water yumthong amatada phangalamde ngasidi sada humphumdoi district asigi miyamda tap water phanganba ngamle throm aduda works minister T.S. Biswasit MP lesem sana jawba Mr. Letpau Hawkep Mr. S. Rajen Mr. Lukhoi, Mr. Bungjagin, Walte, MLA, Nemsak again, Chief Secretary Rajesh Kumar Amadi, Tongan ba Department Singh official Singh Su Sarvyake. Manipur eliminate of myself, we are one. We are living together since the time immemorial, and we have to live together. But why this kind of mistrust created? Who created it? How created it? From where it comes? The Almighty God guided me. You go to the hills and meet the peoples. Ask them what they want. What are the grievances? What are the problems they are facing? You go to the village, meet one by one. Ask them what they want. What are the grievances? What are the sources? That was the reason why the present government started Go to Hill mission and Go to Village mission. Manipur के veteran Congress leader Waramba Loinana, former minister Amadi Rajya Sabha के ex MP Wahengbam Angau Singh
hana laikhidabda ngasi Manipur Pradesh Congress Committee na awawa phongdokre awawa phongdokpagi mifam adu Risang Kaising Media Center Congress bahuna pangthokhibani mifam duda Congress ki lusing na laikhidru mifam da laikatu nai kai khomnaba utpaga loina laikhidru ki thawaina mapugi manakta ing signal leina thoni jake ngasi gi awawa phongdokpa legislature party ki lusingba o ibobina laikhidraba wahang angos amadi asengba Congress leader amani magna miyam gi yaifana gi tawramba thabak sing asi Paikat liba lenga ki project program sing mai sing ana laeng amadi lambi sorok yauna atei tongan ba hiram singi matangda hauji hauji liba amadi makhata na paket pagi mathau tari ba thabak thoram singi matangda paudam laduna governor ki puning singsin ke Manipuri governor la Ganeshan Hai Malem sin thungna sandrok liba COVID-19 gi laisat asidagi kanjanaba miam punna vaccine kap thok hanba mahaibasi mahaki ngasigi khongsat asigi mission ni Health and cleanliness haibasina mahaki ngasi khongsat asigi mission ni haksang phaba amadi lu hen ba haibasina khwaidagi maru oi Manipur se sana khotnaba amadi art and culture na masak takpani not only first one, second one also you try for it, and I request all of you to cooperate. The particular and my purpose of this visit is only this one. This is my mission. If health is lost, something is lost. Whatever may be the other programs that we are planning for it. Aikoi khudingmak gyan taminaduna santi oiba mongda election pangthoksi haina Wangjing Tenta Assembly Constituency gi manungsan leiba Khangbok me lekai da nupi miam na wakat mifam phamkre BJP Women Committee Karimbi Khok sinduna pangthokhiba wakat mifam aduda saruk yakhibi committee gi member Huining Sumbam Vijentina haikibada Karimbi Khok khungang da vote kidamak nong kangdana khana sainaba amade praja singi marakta nungsinadriba ase aikoi khudingmak gyan haukiba numit kharani asida Myanmar romdagi Manipur romda naron sanakpa Myanmar macha kayama sasinaba Aadhaar card pairambagi maralda phagatkhibas asigi mari leinana hanadagi hauna Imphal More lambi da leiba More police check post ta akanba section thorang lokhat ingeida ngasi numit yungbam pung tran thoirom taba matamda More romdagi passenger puduna lakpa eco van amada More police check post ta online kap fine phu sahi kunthra manga apokpa L kumphan pau amadi bungnuan lian sing sahi kunthrai thoi mapuroiba